ʻIa ora na e mānava i te Fare Muri Iesu Kereto, ʻo Rehia Samuit vau, tiʻau hoani a te mātete o te mau taʻata haʻa. 60 matahiti teie nei tō te Fare Muri Iesu Kereto i ʻāpeʻe i te mau māʻohi i roto i tā rātou mau ʻōpuaraʻa. E riro te reira ei faʻahoturaʻa ʻimiraʻa faufaʻa e tōtiare nō te fenua. Tē haʻa nei mātou i roto i te mau tuhaʻa ʻohipa atoʻa mai, te tāpihoʻoraʻa i te mau tāviniraʻa, te rimaʻi, te fāriʻiraʻa rātere mā te turu i te haʻamauraʻa i te mau hōtēra ʻutuāfare, te fāriʻiraʻa faufaʻa nātura o te faʻaʻapuraʻa, te faʻaʻamuʻa ʻanimara, e ʻaore rā te faʻaʻapuraʻa vānira, te fāriʻiraʻa faufaʻa moana o te faʻaʻapuraʻa poe, te faʻaʻamuraʻa hotu moana e te ravaʻi. Haere mai e fārerei iā mātou i te mahana 22 e te mahana 33 nō Fepuare i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Pōrīnetia Farāni i te vāhi faʻataʻahia nō te Fare Muri Iesu Kereto. E te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te taiete nei ē, Tāʻu pāoti ʻo vau iho ā.